Nguma ngaruka hahandi gushimira abamenyeshamakuru bose bashoboye kwitaba kino kiganiro kugira dushobore kuganira muri make ivyaranze uno mwuga w'abamenyeshamakuru kuva mu kwezi kwa mbere gushika mu gice c'ukwezi kwa kane. Inama y'igihugu ijejwe gucungera ibinyamakuru yarashoboye gukurikirana ibihita ibicishije kuri centre de monitoring muri vya biro bisanzwe biri mu biro mu nama nkuru yo kumenyesha amakuru, bikaba bijejwe gukurikiranira hafi ibihita ku maradiyo, ku mateleviziyo, ku vyandikwa ku mbuga ngurukanabumenyi, eka mbere no ku vyandikwa ku nkaratasi. Muri ivyo rero harashoboye kwibonekeza amakosa atari make twafatiye muri rusangi, tukaba twarashoboye kuza rimwe na rimwe turahamagara abo vyega, rimwe bakahaca tukavugana, mbese n'ubu tukaba twongeye kubahamagara ngo uwumva ivyo yakoze atabitegera neza aze yongere ace kuri ubu rwego rwa CNC, baze baheze bamwereke amakosa ingene asa. Muri ayo rero twarashoboye gushira ahabona amakosa ajanye no kudaha ikibanza kingana abantu mugenda kurondera kugira ngo babahe inkuru. Twarashoboye kubona amakosa ajanye n'ingene mushikiriza inkuru zihengamye. Twarashoboye kubona ingene mushikiriza inkuru zambika iceyi abandi bantu. Twarashoboye kubona ingene mushobora gushikiriza inkuru. Twarashoboye kubona ingene hashikirije inkuru zitosekaza akaranga n'imico kama. Twarashoboye kubona kandi ingene harashikirijwe inkuru zisa n'izityoza umukuru w'igihugu, mbere harashikirijwe n'inkuru zishobora kuba zobiba urwanko. Twarabonye inkuru zijanye no gukengerana, mbese n'inkuru zirenze urugero, mbese twarabonye inkuru zerekana yuko hagati yanyu hari aho mutubahana, canke hagati y'ibinyamakuru ubwavyo bitubahana. Ivyo vyose ababikoze bari muri uru rwandiko twagiye turabasubiramwo umwe wese ivyo twamubonyeko. Hariho n'ayandi makuru, hariho n'ayandi makosa mato mato tuba tutashoboye kuvuga. Ayo nayo akaba ajanye no kutubahiriza akarangamutima k'ibimenyeshamakuru, kutubahiriza intonde z'ibiganiro, kutazana muri CNC ibimenyeshamakuru vyandika biriko biradandazwa ku masoko, kuhindura inzego zitwara ikimenyeshamakuru batabimenyesheje urwego CNC, kudasinya amasezerano na CNC, gukora umwuga wo kumenyesha amakuru ata burenganzira bafise. Abamenyesha amakuru bakora umwuga batiyandikishije muri CNC canke badafise ikarata ndanga mwuga. Muri rusangi inama nkuru y'igihugu iraba ivyo kumenyesha amakuru mu Burundi yasanze imboneshakure Ingomage na Forever biza kwisonga mu gutyoza imico n'akaranga vy'Uburundi. Iryo kosha rikaba ari naryo ryibonekeje cane mu maradiyo n'imboneshakure muri iki gice ca gatatu c'umwaka w'ubutunzi 2022 na 2023. Tugerageje guca ku masonga muri make ivyari vyavuze mu Gifaransa, muraheza mu bitosore neza, ariko ndangize hano muri kano kajambo k'ikirundi subira kwibutsa bwa bundi nti turafise indwi igoye, indwi iheze yatubereye indwi ishushe. Vya bindi vy'ivumbura makuru vyarabaye, biraheza biribonekeza kuri radio Bonesha. Radio Bonesha rero twagomba tuyigirire akagohe nkeburabahinga. Kavuga kati gezaho. Twongere dukeze cyane bimwe bivuye ku mutima ibimenyeshamakuru mwese mutashoboye gutwarwa n'uwo kugwa muri uwo mutego. Tubifurije gutera muja imbere, mushira imbere umwuga ingene ukorwa mwisunze akarangamutima k'umwuga. Bonesha FM nayo turayikebuye, ntituyikariye, mugabo hanyuma tuzoyikarira.